kumpi masate alian som de khat Solomon thupial na le alang te tuin kumpi Solomonin gamdang nu mei tampi nga hi Faro tanu le Moab mi Amon mi Edom mi Sidon mi le hin nu mei te to pa in Israel mi te tunga amau te to nakiteng ke dingu hi banghang hiam chi le amau te in amau pasian lama na lung simu hong hei khe tak tak ding u hi achi minam te lak pan lom nga ya Solomonin hi mi te nga in pom hi ama in kumpi te tanu vi ve ji zasagi le zineu za thum ne hi azi te in amalung sim hei khia u hi banghang hiam chi le Solomon atek chiang in azi te in pasian dang te lama amalung sim hei khia wa ama pa David lung sim bangin amalung sim to pa tunga thuman bup tak tak zo lo hi banghang hiam chi le Sidon mi te nusian Estoret le Amon mi te a hi aki huai Milkom Solomonin bia hi tua hi changin topa mu na Solomon asiagam ta a apa David bangin topa zui bup lo hi tua changin Solomonin Jerusalem ni suana lam mual tunga Moab mi te a hi aki huai Chemos le Amon mi te a hi aki huai Molek a dingin mual tunga biang na khat alam hi tua ma bangin ama in pak nam tui halin apasian te u tunga biang na apia agam dang ji te khem pe wa dingin hi sakhi ama tunga ni ve kilak khinin ama in pasian dang te nung azui lo na ding ama tunga thu apekhin topa Israel pasian panin alung sim ki hei khia a hi manin Solomon tunga topa he hi ahi hangin ama in topa thu piak sa zui tuan lo hi tua ahi changin topa in Solomon kianga hi pen nangma ngai sun na hi in nang kong piak sa ka thu cham na le ka thu kham te zui lo na hi chiang in keima in nangma tung panin nakum pi gam bal kekin nana sem pa tunga ka pe tak tak ding hi ahi zong in na pa David hangin nangma hun sungin ka hi ke dinga natapa khut sung panin kabal khe ding hi ahi zong in kumpi gam khem pe kabal khe ke ding hi kana sem pa David hang le katel sa Jerusalem hangin napa tunga minam khat ka pe lai ding hi achi hi tua chiangin to pa in Solomon alang pang ding Edom mi Hades khang sakhi ama pen Edom kumpi in kwan sung mi khat a hi banghang hiam chi le Edom a David a om lai asi te abui ding in gal kap a uk pa Joab a pai to lai in Edom sunga pasal khem pe ama in thathi banghang hiam chi le Joab in Edom sunga pasal khem pe asuk siat khit ma tengin ama le Israel te khem pe tua la ya khaguk sung omu hi a hi hangin hadat naw pang no a hi la in apa na sem Edom mi te pol khat to Egypt pa atai hi amau te Midian panin ding khia in paran tungwa paran panin mi zonin ton pi a ama tunga in khat pia in annek ding pia in leitang apia Egypt kumpi pa Faro kiang Egypt gam tung hi hadadin Faro maya mai phalian pi muwa ama in amazi tapenes sangam nu to kiteng sakhi tua chiang in tapenes sangam nu in ama to tapa genubat ne ya tapanes in Faro ina anaw pang khoi hi Faro in sunga Faro tapa te to genubat om hi ahi hangin hadatin David le gal kap a uk pa Joab asina thu Egypt panin azak chiangin Faro kianga keima gama katya the na dingin hong pai khe sakin achi hi ahi hangin Faro in ama kianga nangma gama chia ding na han chiam na dingin keito na om na bang kitang sam na nei na hi hiam achi hi ahi zongin ama in Faro kianga hong pai sa kho in achi hi tua chiangin pasianin ama topa ahi zoba kumpi hadazeral kiang panin atai eleda tapa rezon zong Solomon alang pang dingin akhang sakhi ama in ama kima mi khomin mi te na asut pol amaka ya suak hi amau te Damascus apain tua lai muna tengu a Damascus a ama kumpi in bolu hi haden ma bangin Solomon hun sung khem pe Israel te alang pangin ama omin sian na abol hi ama in Israel mi te muda a Syria gama auki
Solomon na sem Zerada khosunga Ephraim mi Nebat tapa anu min zerua hi in meigong a hi Zerobomin zong kumpi pa le do hi ama in kumpi pa ale do na thu hi bang a hi Solomonin milola min apa David kopi avangte ahu hi Jerobom pen na sep siam ma khathia Solomonin hi akhang no mi pa akizen mi hi chi in a thei chiangin Joseph minam ana to na asem te tunga aukin abol hi tua hun sungin Jerusalem panin Jerobom apai hiat chiangin silo khomi kamsang ahiza in lampia ama na don hi ahiza in puan thak khat na sil toma amau ni tegel bek gamla ka omu hi tua chiangin ahiza in ama tunga asil apuan thak lenin che som de ni swa in abal ke khi tua chiangin ama in Jerobom kianga nanga dingin pek som la in bang hang hiam chi le Israel pasien to pa in hi bang in chi hi enin Solomon khut panin kumpi gam abal khe ding ka hi ya nangma tunga minam som kong pe ding hi a hi hangin kana sem David le Israel minam kem peusung panin katel sa khopi Jerusalem hangin ama in minam khat nei ding hi bang hang hiam chi le ama in ke hong nusia a Sidon mi te nusian Estoret Moab pasien Chemos le Amon mi te pasien Milcom bia in apa David bangin keima mu na amanin gam taloin kathu kham te le ka ngei na kip te zui loin kathu hong nial hi a hi zongin ama khut sung panin kumpi gam bup kala khe ke ding hi kathu piang na te le kathu kham te azui katel kana sem David hangin anun tak sung ton tung uk pa in ama ka bol ding hi a hi hangin ama ta pa khut sung panin kumpi gam la in nangma tunga minam som kong pe ding hi a hi zongin kamin koina ding in katel sa khopi Jerusalema kana sem pa David in keima maya suan lekhak anei ton tung theina ding in atapa tunga minam khat ka pe ding hi tua chiangin keima in nang hong la in na dei khem pe tunga na uk dinga nang pen Israel tunga kumpi na hi ding hi kanas empa David bangin kathu kham te zui na to nang kong thu piak khem pe nga in kathu hong zuin kamu na amanin nagam tat le nang to hongom khomin David a dingin ka hi bangin nang ma tunga Israel mi te kong pe dinga na suan le khak te in zong uk pai suak ding hi thu hangin David suan le khak te kagim sak dinga a hi hangin aton tung ding hi lo hi chi hi a chi hi tua hi chiangin Solomonin Jerobom tha dingin zong hi a hi hangin Jerobom dingin Egypt kumpi pa Shishak kianga ta ya Solomon si mateng Egypt a om hi Solomon si na tuin Solomon sep a om lai te le a hi khem peule apil na Solomon na sem na lai bu sunga kigel hi Jerusalem panin Israel te khem pe tunga Solomonin a ukhun kum som li sunga hi tua chiangin Solomon sia apa David khopi sunga ki bui hi tua chiangin ama tangin atapa Rehobomin ukhi